Abüdongba Jisu Khrista müi achomang yanglilüm arangchehnü ihsa apüm tsaying te khingli hiba nyümong arangcheh ala tsü limih apüm la aurüti khyang jingring jüba nyümong. Abüdongba-nü ihsa khyang müwajüko, ihsa lümdrümba Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko athichi amüla jünung. Amüi san atsati, hiba nyümong arangcheh khüdula, aurüti khütoi tsaying te khing yoba jüba, Khristarü mübünung shulüm, amünge ko ashulanü, hiba amüsaba kuyangnü nührü khütoi ro pümro. Khütoi yangpi müdüm papa ako mükyah papa lanü, Tsingrangba yu khüdu nyinung shulüm dangkhidangnangnü rungnüm yaro, nührü apüm yang, au amüi salam hi müchire, Abüdongba Tsingrangba-nü hiba nyümong khu nü ala müwajünung, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü nü ala kutsap yoba jünung, ihsa müjangnü Tsingrangba yu khüdu khinü hütsülanü bekhyah khi kya kyo nyichonung mükapnung. Ihsanü lede khiyacho azengtacho khüdu, Nengsekhi tsi khüdu mükyüba keh arüh khüdulanü hiroh-i khinung. Psalms number 128, beginning from verse 1. Sürünü Abüdongba yocho nyiro, sürünü abi yuzeng bichiro arüh amüwanung. Nü khehnü tsisi chehcho nünü tsunung. Nü künyang ko zehzang linung. Nü kula nü nitpü tsü azehzang shasisha kyo linung. Ko nü tsuzarüti tsü nü tsingtsang mükang olive singdong kyo linung. Sünü Abüdongba te nyiro abi la hütsüta müwajünung. Abüdongba-nü Zion lanü nü müwajüng. Nü akang li ayung Jerusalem müwacho ngu linung, nü shümtsurü ngunung tsü nü lisong, Israel te yangtsa ling. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü ala müwajüng. Hiba yucha jükehko ihsanü Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung dangkhidangnangre. Amüiba ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Nü atsa yanglilüm nü jingliba Tsingrang, nünü lede ihrü tore, langnüre, müwajüre, khümchore, ala tsü, hiba nyümong arangcheh, nünü aurüti khyang yoba jüba nyümong la, nü yu khüdu nyichonung ko changdanung mükapde. Ihrü nyüba müipi nünü hoting ko nü chahnü amüwanung amüla ngunung, nünü trong rükungba sure chingcho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Khai Tsingrangba yu khüdu ihsa te khiko hilanü ihsanü bekhyah akhi kya kyonü nyichonung mükapnung. Alimih la thing müthehchade, alimih hi ating licho, ako Abüdongba Tsingrangba-nü, abi yu tunü, lüpcho thichoe ko, lipo khüdulanü, ihsanü khode khithing würünang, khütang tsitsa müdhe lile. Abüdongba Tsingrangba chah khu, apa Tsingrang süsü mühle. Abüdongba Tsingrangba te du ihsanü uwa ko tsinung mühle, süte uwa ko tsinung mühle pü Bible la khütang tsitsa yo lile. Hütsüeko ihsa apüm michah Abüdongrü tsü Jisu Khrista. Ihsa apüm michah anümongrü ko yangthsarü tsü Abüdongba Tsingrangba due ko ihsa apümnü müdhe lile. Hütsü chah lake hila chünye ihsa te Tsingrangba yu khüdu changdanyüba tsü, Abüdongba Tsingrangba te tu uwa ko tsinungbai, ako ihsa aurüti michah, ihsa Abüdongba, ihsa yangthsarü, ihsa langnürü tsü Jisu Khrista. Ako hütsüpoki Jisu Khrista ko anyüuba tsüla adesü ihsa aurüti te uwa ako tsire. Hütsüeko Bible lanü tuturü khüta yo liro ihsanü khüdu khanglang khüdu nyichonung mükapnung akhudiba la. Limih la anengti jücho yola uwa ako tsiba, au ko tsiba tsü Tsingrangba chah khu, Jisu Khrista chah khu apa süte tsi mühle ko anyüuba tsü ija au. Nüte uwa ako tsiba tsü hi aneng hita tu la mah. Aparü khüdu te uwa ko tsinung müko, azarü khüdu te mahkhanglang khingkurü khüdu te, mahkhang la singdong lidong, rangmüyongpi, kanglungrü te uwa ko mütsicheh, tange nüte la uwa ako tsichehrübai, nüu ko yochehrübai. Uwa Tsingrangba lile, ako hütsü chah lake, uwa ako tsiba nyitsarü te, nü chah tsikehjüba tsü, nü khyang tsikehjüba tsü, hi Tsingrangbarü thsayahiya nguchi. Abüdongba Jisu Khrista chah khunü, aparü südesü mütsiba, ako sü khyang müjüchehba, aneng khüdu, au, uwa, ako tsiba tsü, nü khyang tsikehjo lile, nü cheh lile, hütsüko, au khüdu thsaba tsü, hi, hita du la mah, tase amüla, ako jiye amüla eko, Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa yo lile. Nü neng tsü au Tsingrang te kitanü tsi lile ko Bible la khütang tsitsa yore. Au Tsingrang, uwa, aba, ako tsiba tsü chünye, nüte alimih la, uwa, ako tsirübai. Hütsüko nüte uwa ko tsiba, nünü, Tsingrangba kyo mülicheh khang la. Nüte uwa ko tsiba, nünü Jisu Khrista kyo mülikhang la, ihsa apüm Abüdongba Tsingrangba-nü jüba aneng tsü thsanyang jüre. Aparü südesü mütsichehba, uwa ko tsiba, au ko tsiba tsü nü khyang jo lirü thsachonü, au Tsingrang tsü amüsa-i, hütsünü müsaling ako yonü lile. Hütsüko Abüdongba Jisu Khrista amüsa Tsingrangnü ihsa aurüti khyang aneng asi khüdu aparü khyang müjüchehba uwa ko jo lirü tsü ihsa apümnü hiba aneng tsü ala thichi, hiba aneng khyang tsü jingring jo, aparü khyang müjüba ite uwa ko tsirü mah-o ko ihsa apümnü thüthe yoyo, bichinung thüthe yoyonü, hiba aneng tsü atsalangnü jingring ke, Abüdongba sanji hejisohba la akang linung shulüm ihsa aurütinü mükübai ko Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Khode ihsanü Abüdongba dangkhidangnang, hi khidhingrünang ko khyarünang, ninglang liba uwa, ako yonü lile, ninglang liba uwa. Alimih la liba, lüpchode uwa ko mütsita ninglang liba uwa, hütsüba ninglang liba uwa ko yoba tsü chünye nüte tsirübai. Ako chünye nü khyang tsikeh yoba jole. Hütsü du mah tange hila, Abüdongba Tsingrangba yula khode thingrünang, Rom keh 15, Galatirü akhi 4, arüh 6, ko Mark 14:36 la, khode ihsanü thingrünang, uwa, apa, uwa, uwa, ako tsichoba, ako hütsü nyitsarü te mah, tange au Tsingrang te, Jisu Khrista-nü uwa, uwa ko tsichoba. Hütsüko hiba uwa ko tsiba title, aneng tsiba tsü, nü khyang tsikeh yoba jüba, Abüdongba Tsingrangba-nü jüba, kuthsi amüla, Abüdongba Tsingrangba-nü jüba, jiye amüla, hiba jiye amüla tsü biba, chünye ihsa aurüti, ade dashi ako ngu royale. Amüi shangrü tsüti, amüi sanü tsüti, Abüdongba-nü jiye hitoi aneng amüla jo liba. Ih amüsa hütsüko nührüsü müsaling, ako yoba la. Hiba au khüdu müsa linungba, au khüdu yuje cho linungba, au khüdu amünü jing linungba. Abüdongba Tsingrangba te tsiba au tsü nü khyang tsikeh jo yoba jürü tsü. Ihsa apümnü hiba aneng tsü müsa müsa mümünyisohba. Yuje la ako ngu bichinung atsata ako atsalang epü Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Anyüula hila khode ihsanü Bible la thingbarünang aurüti te tsü bebürü ako yo lile. Mediator, bebürü. Hiba bebürü ko yoba nguchi tsü amüla khüdu mah, bebürü nguchi tsü khüdunü au Tsingrang te kihchijürü. Ihsa shangla la bebürüba tsü pathsa mühle, amülau langnü ihsa shangla pastor ko tsinung kohle, sanyarü ko tsinung kohle, ta bebürüba tsü ihsanü pathsa mühle. Tange ahi shangla bebürü ko yoba tsü ihsa tsata, amünyirü tsata, amüitsurü tsata apüm Abüdongba Tsingrangba te bebürü dunü khüdu kihchijücho. Arühnü nguchimüba, thsamüba, ta müpü, müpüba apüm tsü bebürü yanglang wünung, ako jüpü khanglang, kanglungrü atsauba jünung, bebürünü hütsü müpsehnü ta müpü, ijü nengdang, ijü münyi, mülang beba ngunung nengdang, ta müpü müpücho, kihchichehcho-e. Hütsüeko au khüdu tsü Bible la, bebürü khüdu kyole, ako yonü lile. Khanglang bebürü khüdu kyonü ijü khyang tsikehjü khangla, ijünü kukhi nengdang, khüta au Tsingrang te, Jisu Khrista te kihchijüro. Nitpürü nengdang nünü khütopi nü shikisho dangkhidangnang jüro. Tsuzarü nengdang nünü khütopi nü shikisho dangkhidangnang Abüdongba te kihchijüro. Arühnü mümüdhepü ko müdhenü nguchimecho thsamecho mülang pehjüngnü. Job nü au Tsingrang te, Abüdongba Tsingrang te dangkhidangnangcho kyo. Abüdongba Tsingrangba te, yu thongtha jürü nü tsü bebürü khüdue, au. Hütsüeko bebürü khüdunü, kukhi nengdang, amülung nengdang, lüpcho Abüdongba te kihchijünungba. Ijü bünyanü, nguchime thsame yanungba, ijü bünya amünyi shita ko linungba, müli, Abüdongba nengla müsachehpü, Khrista kyoba akang la mülichipü, bebürü khüdu kyo, kukhi nengdang, amülung nengdang, kihchijürü, mediator, akihchijürü khüdu, thsanungba. Ihsa aurüti te, hiba nyümong khu, Abüdongba-nü khangre, nü tsü bebürü khüdue ko, Abüdongba-nü tsi yoba jole. Asangula, ihsanü thingwa khang, au khüdu tsü, azikehrü khüdu, kyole, ako yolile, azikehrü. Ihsa ade hiba shangla, ho, azikehrü pathsa mühle, tange papa te, ahi shangla, ahi azengtachola khode ihsanü khithing würünang. Azikehrü nguchi tsü, Abüdongba Tsingrangba chahnü, tu müyurü te chomüchinung liro, azikehrü tsünü khyüchonung, abinü khyüchoba khanglang cho, hita tsü liko, hita nguchibai ko, ko hiba yuse atsa tsü khyüchonung, ako müyurü te chomüchinung. Hütsüba khatalang wünung nührünü dangkhidangnangle. Hütsüba nguchi khüdu linung nührünü dangkhidangnangnü lüpcho müküple. Nyümong hütsütoi hita nührü kong dangkhidangnangle. Abüdongba Tsingrangba chahnü yuse arangcheh hijiroba khanglang, kukhila, tsuzarü te, threlarü te, Abüdongba-nü hita yoreko, Abüdongba-nü hita thsareko, hütsü to nguchiba yoreko, hütsü nguchingko yoreko, ko azikehrü khüdunü, Abüdongba chahnü, zitase khyüchoba khanglang, kukhi, ko müyurüti kang rocho kyo, nü au khüdu. Abüdongba-nü nü khyang chünye, nü tsü azikehrü, ako tsikeh yoba jole, hi aning amüla. Hütsüeko, hiri lang asang, nü te au ko tsiba tsü Abüdongba Tsingrangba te au ko tsiba ko anyüula nü. Nü te bebürü ko yoba ahi shangla bebürüti nguchi tsü nü khyang nyümkehcho yoba pü. Nü tsü Abüdongba Tsingrangba te khüdunü, Abüdongba Tsingrangba te pümnü, kukhi nengdang, amülung nengdang, yu thongtha jürü. Azikehrü ko nü khyang tsikehjüba tsü, Abüdongba Tsingrangba chahnü yuse arangcheh hiroba, nührü kukhi, nührü mülung, nührü hong, nührü trah, hütsüba yunü kangnungba, hütsüba yunü akang lisohnungba, nü khyang nguchi arangcheh nyümkeh yoba jole ko Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Tsingrangba te uwa ako tsirüba, ako hütsüba aning tsü ijü khyang jo likhangla, kukhila, nü liba, amülungla nü zehba, nü langnüba pohki, Abüdongba Tsingrangba khütang künyangre, senji hejisohre, lüpchola, nü zehcho khunü, nünü nguchi atsa nguchicho khunü, Abüdongba Tsingrangba künyangre. Hütsüeko aurüti, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tsü pathsa khüdu throcheh yoba jürü tsü. Abüdongba Tsingrangba jingte yuje cho, ako ngu nohlüm mütsa kyo, amnünü jingnü linung tsütale ko, ako hiba Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Khode ihsanü, ahi azengtachola thing müthehchürünang, aurüti atsa adrongnü, nguchi atsa adrong nguchi lile. Atüzünü, ihsanü lede yuchirocho kyo, Elijah, Abüdongba Tsingrangba chahnü zitase khyüchoba khanglang, abi müling atünung aringnung tusü mühle. Aparü sinyathri müparü Baal tsingrang müparü, arüh tsimüyaba thanyang. Ako khaulang Elijah abi müling tangi abinü mütü müring konü, Abüdongba Tsingrangba nengla tase zehnü abinü Abüdongba Tsingrangba te kihchicho. Abüdongba Tsingrangba chahnü tase chingchocho ko michang chüronü hiba ta müpü tsü apüm riri ta petsohchoba. Amünyi te totanung la tase ze. Amünyi te totanung la atranung aringnung müliba yachehba aurüti yola Elija hi khüdu. Hiba Elija-nü au Tsingrang te, Abüdongba Tsingrangba te dangkhidangnang te, kang asangba chonu tharo tashi alimih la tsing mürosohcho, yadi pehjücho. Hiba zi tase, au khüdu dangkhidangnang tase tsü tileko. Nü dangkhidangnangnü limih apüm mülichinung tsü. Nü dangkhidangnangnü kukhi apüm mülichinung tsü. Nü dangkhidangnangnü yanglih yangthsa thsaba pümji, yangdong ako lithro apüm mülichinung tsü, yucho apüm mülichinung tsü, nü khyang tase jo lile. Nü dangkhidangnangnü nü nitpü mülichinung, nü dangkhidangnangnü nü rütsurü mülichinung, Abüdongba-nü nü khyang tase asi khüdu jo lileko, au khüdu dangkhidangnang tsü hita du mah ko. Abüdongba Tsingrangba-nü hiba dangkhidangnang zi tase aurü khyang jüba chünye nü alimih la au ko tsikeh jüba lisohrü thsachonü, nüsü dangkhidangnang la tase zero müzero. Nünü khütopi nührü kukhi ko amülung nengdang, yangdong ko lithro nengdang, yucho nengdang nü shikisho dangkhidangnang ro. Aurüti, hiba nyümong arangcheh hi ihsa nyümong, Abüdongba-nü dangkhidangnang nü chahnü kangre. Elija kyonü dangkhidangnang, Elija kyonü amülanü akang lisohnung Abüdongba Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Khode ihsanü Riwürü Nguchi akhi 13 arüh 21 lanü thing müthehchürünang ihsa apüm nengla. Riwürü Nguchi akhi 13 tsü ihsanü hita khinung. Acts chapter 13, verses 21 following. Hila Tsingrangba yunü khütang tsitsa hita yo lile. Ko khode arühnü yangthsarü khüdu chingcho kang yare arüh yangthsarü thsanung Tsingrangba-nü Benjamin tsutulanü Kish tsurü Saul jücho. Abi khyamüipü Tsingrangba-nü David arüh yangthsarü kangsohcho. Abi nengdang Tsingrangba-nü hita yocho, atüza David nengdang Tsingrangba-nü hita yocho. Ih lungsaba ko ihnü lümcho apüm nguchinung, ih khyanyücho nyitsarü Jesi tsurü David ihnü nguko. Hila David nengdang Abüdongba Tsingrangba-nü yuzi hita jo lile. Ih lungsaba ko ihnü lümcho apüm nguchichehba. Ihnü khyanyücho apüm nguchichehba. Aurüti, Abüdongba Tsingrangba-nü lungsaba. Abüdongba Tsingrangba-nü müsikyang longkyangba. Ih lümcho apüm nguchichehba. Saul yangthsaba, abinü yocho münyicho tsü, ihnü abi chahnü hiba yangthsarü pümji tsü khyamüi pehjüre. Tange chünye dinü dikehba, ihnü longkyangba, ihnü lungsaba, ako ih lümcho apüm nguchichehjüba, Jesi tsurü David ihnü throchehre. Aurüti, David kyo, Abüdongba Tsingrangba-nü lungsaba. Abüdongba Tsingrangba longkyangba, aurüti khütoi liro chünye hila. David kyonü khakhuchehcho akang ayung Abüdongba Tsingrangba te tsehba. David kyonü Abüdongba Tsingrangba künyangsohba. Bekhyah apüm la uwa Tsingrang ih mülere, yuje ih amünyirere. Ih yangthsarü khüdu tange khüdubinü apo kiba nyitsarere. Abüdongba Tsingrangba-nü lungsaba nyitsarü chünye aurüti thsadareko. Aurüti ihsa khütoi Abüdongba Tsingrangba-nü tsaying te khing yoba jüba. Khristarü lungsanung tsü, Abüdongba longkyangsohnung tsü, Abüdongba-nü khyanyüba nguchi du nguchisohnyürü khali münguchicheh ko liro. Chünye hiba nyümong arangcheh la ihsa aurüti rong. Ihsa apümnü David kyonü, ihnü lungsaba, ihnü longkyangba, ko ihnü du khyanyüro hütsü du nguchiba, aurüti khüdu kangsohnyüre. Amüi chünyerüti, ihsa nyüba müipinü David kyo, Abüdongba Tsingrangba künyangsohnung thsadale. Amüi aurüti, David roh-i, Tsingrangba lümcho sünü nguchiro, amüwanung ihsa yoeko. David-nü yochongi, Abüdongba Tsingrangba jingte, yuje la akang khakhuchehcho, akang ayungnü, Abüdongba lümchung du dikehsohcho tsü, ihnü lungsaba, ihnü müsikyangba, ako ihnü tu nguchisohnyüro, hütsü tu nguchiba. David, ihnü throchehko, ako Tsingrangba künyangchoba, ihsanü khütang tsitsa ngure. Nengsekhi roreba nyü arü münga, khode ihsanü khirünang hila hita yo lile. Nengsekhi Psalms number 62, verse 5. Ihnü Tsingrangba chah tu tümpire, abi chah I longdi yobare. David yangthsabanü, abi yangthsarü pümjila pümnge, I yangthsarü ako mütse müla mühle. Ihnü Tsingrangba chah tu I akang apüm tsü tümpiba lire, ngakehba lire, Abüdongba chah tu. I jangjang lireba mah ko I müling I thsanyecho lire, I thsanyecho thsareba mah. I jangjang, I müdhecho, I khicho, I tsututicho, I lichonü, I akhya müdhe lichonü lireba mah. I yangthsarü pümjila khüdusohba hi Tsingrangba-nü. Hütsüeko Abüdongba Tsingrang, ihnü chah tu tümpiba lire ko. Nengsekhi roreba nyü arü münga la khütang tsitsa yo lile. Adesü ihsanü khode, nengsekhi roreba sang arü khüdulanü khidhingbarünang hila hita yo lile. O Tsingrang, nü I Tsingrang, ko ihnü nü mükhyare, I kang shanü nü mükhyare. Akongchehcho, athechehcho kih müliba, alih kyo ihnü nü hore. I khyang amüsa kula nü ngusohng, nü khütoi akohba ko ahechinang ite ngusohng. Nü amüdheba amüi tsü akang tenü awüba, hütsünü ihnü nü sere. O Tsingrang, ihnü akong ase lila, hose yangsecho kyo, nü mükhyarere, David-nü yoba tsü. Abüdongba Tsingrangba-nü longsaba nyitsarü, Abüdongba-nü throchehba, Abüdongba-nü longkyangba nyitsarünü yoba tsü, ihnü nü mükhyare, ihnü nü hore, yongyare, zungyare. Abüdongba Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Ako hila Abüdongba Tsingrangba jingte David-nü lüpcho tsingkyarübai. Ihnü hita thsanyüre ko, ako hita thsajangnü, hita thsajangnü. Ai, chenge aurüti, nünü Abüdongba Tsingrangba te nü tsurü nengdang, khütoi kihchi, khütoi tsingkya dhingcho. Nü tsurü akhi lümlong ngusohnung nengdang nünü khütobi dangkhidangnang, I tsurü nengdang lang khangdu jangnü. I tsurü ku kangnung shulüm, ku thijünung shulüm, I tsurü khingsohnung shulüm, abi khyang khingkurü atsauba nünü khaiba müwajünung. Khingsohnung shulüm thezarü atsauba nünü nü lümcho khai müwajünung. Abi atsatsaba ba jünung shulüm Abüdongba hi nü lümcho amüro. I tsurü hiba college la wüsohnung, hütsüba university la wüsohnung shulüm ade khinga müro. Nünü khütobi Abüdongba te encourage thsaro nü tsurü nengdang. Nü nitpü nengdang ko nührü tsutu nengdang. Nührü hung nührü trah nengdang. Nührü yangdong nengdang, nührü lithro nengdang. Nührü yangdong ko nührü lithro nengdang. Nünü khütobi encourage thsarore, Abüdongba te khütobi kihchiro. Ihrü nguchi hita lile Abüdongba hi nü lümcho amüro. Hütsüro nguchinyüre ihrü kukhila, hütsü nü lümcho amüro. Ihrü kukhila, athongcheh hita khenyüre. Hita nguchinyüre ko akhudi nü au khüdunü. Abüdongba te tsingkya khüdu nguchirü münguchiro. David-nü la lüpcho nguchi. Hita wünyüre khatanung Abüdongba hütsü nü lümcho amüro ko yoba dikehchoe ko. David kyonü Abüdongba Tsingrangba-nü longsanung tsü, longkyangnung tsü, aurü khüdu akang lisohnung. Tuerü, ihsa la tu mah ko. Ihsa kurümrünü mii ije mümüdhenung kolenung. Hariri ihsa lithrorünü ije müdheba, ihsa yangrünü ihsa müdheba chahku, yangbibarü ko aparü yangrünü la mümüdhenungnung, sünü müdhe lichorü ihsa. Tange yangthsarü David-nü, limih apümnü müdheba hiba yangthsaba David-nü, au Tsingrang chah ngakehpü, abi aurü khüdue. Ako au Tsingrang chah ngakehpü, abi te lüpcho tsingkyaba nguchichoe ko, abi lichoe ko, abinü yangthsa thsachoe ko, hütsünü ako ngucho, ihsa apümnü Bible la khütang tsitsa ngu lile. Abüdongba Tsingrangba-nü jüba, tase tsü biba abinü lüpcho nguchichehchoe, David-nü. Tange, David-nü khodesü mürüyang, rüyangba tsü David yo müthsacho. Saul müpsehnungba, Saul akang khyünungba, Anyüpi asangpi tashi tsatsa chance ngucho mah do. Tange David-nü Saul abi yocho nyinge münyinge sü, hiba yangthsaba tsü Abüdongba Tsingrangba-nü abi khyang jücho. Hütsüeko ihnü Saul mah tange yangthsarü khyang ihnü jingring jüre. Yanglih yangthsa thsarü pümjila, lithro la langnürüti khyang jingring jüba, ashimükhong la langnürüti khyang jingring jüba, nyitsarü apu abükyü khyang I khyang jingring jürüba mah. Tange David-nü yoba tsü Saul khyang mah tange Saul khyang jüba yangthsaba pümji tsü hütsü Abüdongba yoere. Hütsüeko ihnü I khyang müwajüba ihrü yangthsarü chah tuepü I kheh thanung, ihnü tuepü müpsehnung. Ije langla, ihsa langla, zanü müpsehpehba, kyüsehpehba liba thsacho mahrü. Tange süla David-nü mürüyang. David-nü revenge khyünung mülüm jingring jücho. Arüh bekhyah la, abi bekhyah la, tu khüroi thsange, ihnü yocho nyinung mahrü. Ihnü ihrü langnürü tsü yocho nyinung atsata atsalang epü, aurü khüdunü hütsüta nguchichoere. Nü au khüdu, nü yangdong la nünü yangthsarüti yocho nyiro münyiro. Nü yangdong la ko nü lithro la dikehrü yocho nyiro münyiro. Nü ro kukhi la ako kurüm kushika la yocho nyiro münyiro. David roh-i, Abüdongba Tsingrangba-nü yuje cho ako ngunung la mütsa khyüsohnyüre. Abüdongba Jisu Khrista khode abi azarü thsacho. Nyümong ayung pehjüba aue atbanyünü pehjüba anyüzehlang tu Jisu mülicho müdhe yangchibade Jerusalem la amübükuh la Jisu ngunü Jisu atba Mary-nü, ai, I tsudhre Jisu, nü tuepü hita nguchichore. Nü ijela khütang müsibe phamüling nü yangchirorüba mürang ko yode. Abüdongba Jisu Khrista-nü, tuepü I nengdang müsibe phamüling yangchirorü. I iyu nengdang nguchi nguchirü mahrüto. I iyu nguchi nengdang hila dikeh yarü mahrüto. Nü tuepü müsibero, nü je tuepü müsibero ko yonü lile ko. Abüdongba Tsingrang nengdang, Abüdongba Jisu Khrista nengdang, nguchi atsa nguchirü aurüti, nü akang thsadale ko. Aurüti, Abüdongba-nü nü akang chünye khenyere ko. Abüdongba Jisu Khrista, apunü mii au Tsingrang nengdang Jerusalem amübükuh la, tsingkyanü, business, au Tsingrang, nguchi nguyang nengdang, nohlüm mütsa khyücho mahrüto, kang ijela amüi tsurü khüdu to. Ijenü khütoi Abüdongba Tsingrangba nengdang nguchi atsa nguchinung. Ije bekhyah khütoi chah alimih la linung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nguchi atsa thsadare. Khode Abüdongba Tsingrangba te nünü dangkhidangnang ro. Khode Abüdongba Jisu Khrista te nünü yoro hütsütade ang. Amüwanung khütang ngurü tsü. Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi amüla nguchirü tsü. Ihnü khode mükhurang ko rangnü dangkhidangnang ro. Ihnü khode ihrü kukhi nengdang ko limih nengdang ihnü dangkhidangnang ro. Ihnü tu müyonge ihrü kukhirünü I nengdang nguchi atsa nguchi. I tsurünü ihnü khenyeba nguchi nguchi. I müwaso, I mükünyangso. Ihnü tu khenyero hütsü tu nguchirü tsü. Ihnü khütoi dangkhidangnang ro, hütsütoi Abüdongba-nü I nitpü ako I tsurü discipline rüse jürüba. Ihnü müdhele ko. Hütsüeko I jangjangnü yuje mahrü, hita nguching, hita nguching ko, arüh te thsachi yonung müli, I azikyah kangbai. Ihnü khütobi khaku jüjüro, hütsütobi kukhila akünyang tsü, ihnü ngurübai, ihnü mütsing yunge. Aurüti, nünü khütobi khaku jüjüro, nünü khütobi Abüdongba te achingkehta liro. Hütsütoi nü kukhila, nü yangdongla, nü lithrola, akehta pochehnung, yangtsa chüronung, Abüdongba te chingkeh liba, Abüdongba te aronü shangrü thsa liba, aurü khüdu thsadale ko, Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa yo lile. Khode aurü khüdunü, akang khaku jüjüro. Khode aurü khüdunü, ala dangkhidangnang mükhotong Abüdongba te kihchiro. Nü kukhila, Tsingrangba-nü thsayahiya nguchiba tsü pathsa thsanung tsüo. Kukhila phamüling lümthing du linung müli, nüte uwa ako tsingirü adrongnü thsanung tsüo. Sara-nü, ani te ai, nüu ko mütsiko, tange Abüdongba ako tsichoko. Au khüdu tsü hütsüta jingringkeh, au khüdu tsü hütsüta amüwanung epü, Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Khode au khüdunü, khode nünü, Abüdongba Tsingrangba müiro, limihnü nü müinung. Khode nünü Abüdongba Tsingrangba nengdang nguchi atsa nguchiro, nü kukhila nü nitpü ko nührü tsurünü nü nengdang nguchi atsa nguchinung. Khode nünü khakhu chehcho Abüdongba te chodaro, hütsütade nü nguchi apüm lanü akünyang amüwanung tu nü hütsüla kutsap linung, Abüdongba Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Aurü khüdunü Abüdongba khode müiba tsürünang, aurü khüdunü khode Abüdongba Jisu Khrista tsü ih khümcheh jübong epü, Abüdongba chah du dhingko tsürünang, alimihnü nü du dhingnung. Nührü kukhinü nü chah du dhingkeko, ininü ko uwanü, Abüdongba yochongi tsüba, ih tuepü hita müsa müsa akang linungpü, arüh jangjang thsa mülichipehnung tsaurü. Arüh jangjang thsa discipline thsapehnung tsaurü. Jisu Khrista-nü nguchijürüba, hütsüeko ang ihsa aurüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngunung la mütsa khyünung, Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Tsingrangba yunü ihsa apüm mülichijüre. Abüdongba Tsingrangba yunü yuje la akoh ngunung la mütsa khyüsohre. Amüi auti, hiba nyümong arangcheh limihnü nü tichireko, hiba nyümong arangcheh kukhitinü lithronü nü khyang jingring jüreko, apa mah ta Abüdongba Tsingrangba-nü nü throchehcho. Nü au khüdu nünü chünye yochongi licho khunü, aronung la nü neng atsa atsa dangchido dangchinung ere. Ih parü roh-i, asisa amüdherü, ako akhi amüdhe atsa müli. Parü roh-i limih palang wü tsingyu mürü chinge, Sangtam lithroti ko yangdongti la rüchide. Ih shirürü apümnü khütang longmi ide chotarü. Aya, atsingurü. Aya, sanyaba ko chotarü. Ako hütsü tu thsachonü. Uwanü atsa nguchi yoba chonü. Uwanü arüh bekhyah la lithro ko yangdong la liba apüm te yangtsa külüp, apüm te khiyu atsa, apüm müi apüm te chomang licho khunü, khode ih shirürünang. Nührü adrongnü ih shirüte, nü shikisho ide chotarü mürütso. Ih mah tange uwa lümchehrü baire. Ite sünüsü chünye tashi, nü afürü tsurü ako mütsi dhingko. Ite sünüsü, nü amüpsehrü tsurü ko mütsi dhingko. Uwanü fo mühle mah to. Uwanü mümüpseh mah to. Uwanü nüta nü khing mübichi mah to. Nü nüta nü khingrü tsurü ko ite sünü mii mütsi mürang. Nü yocho münyi tsurü ko sünü mii ite müyo mürang. Ih shirüte nü shikisho, ite chota nyürütu, iyu nyünyürütu, hütsü tu khyanglangnü. Uwanü atsiba la atsa nguchi yoba jüchonü. Chünye uwa ahechila. Chünye uwanü nguchi atsa nguchi yoba jüchola. Ih akang lirüba mahla ila tu müre. Sünü müdhe lichorü. Pümdrong la parü müipü, athingnung la parü müipü, achonung la parü müipü ta, uwa khyanglangnü, nührünü ih müirüba, uwa khyanglangnü, nührünü ih jingring thürüba, uwa khyanglangnü chünye nührünü ite tsü chotarüba. Nü au khüdu, chünye nünü khüta nguchi atsa nguchi yobaro, nü khyanglangnü limihnü nü müinung ko. Nü khyanglangnü limihnü nü tsurü müinung ko. Nü khyanglangnü limihnü nü nitpü müinung ko. Nü khyanglangnü limihnü nührü kukhi müinung ko. Nü khyanglangnü limihnü nührü hung nührü ta yochongi jingringcho. Arüh hung arüh ta te la müsa ta yonü he. Parü arüh hütsüba hung lanü ko ta lanü ko pü limihnü tichinung ere. Au atsati, hiba nyümong ihsa apümnü, aronung nengdang nguchi atsa nguchinung khyanglang, aronung la limihnü jingring tasohnung khyanglang, nguchi atsa nguchi yoponung. Abüdongba Jisu Khrista jingte ijenü chünye, hiba nguchi atsa tsü nguchi yoba khanglang, nü nengdang mükhaba nyümong, ako mümüdheba nünü chikishonung. Yangdongti la wüko ihnü müwü thingba müdümti la züdurübai. Arühnü ashirütinü roko nü shikisho ta ite salüm thsarü tsü. Ihnü la müshiro thingtangi ihnü shikishorüba tu külüpchore. Nü lümchere rübai re. Uwa lümchere hütsünü ite tsü chotarüba uwa khyanglangnü. Nü khyanglangnü alimih nü shikishonung ere aurüti. Abüdongba Jisu Khrista jingring tarü tsü hütsütai ko, hütsüeko ihsa apümnü. Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba aurüti. Chünye nü linung ko atu nü shümtsurü ko müko la zerüti. Arüh amonung la wüsong yakhang nünü nguchi atsa nguching. Abüdongba yochonging. Abüdongba nengla ako ngunung la mütsa khyünung. Chünye nü jang, jang nü nü rüseba tsü. Atu Abüdongba nü, nü tsurü ko, nü nitpü ko, nü rütra, nü rühong rüse jünung. Abüdongba Jisu Khrista yula khütang tsitsa yo lile. Nünü chünye limih nengdang akang khakhu jüjüba tsü. Nünü chünye kukhi nengdang akang khakhu jüjüba tsü. Abüdongba Jisu Khrista nü aronung la. Nü rühong nü rütra nengdang nguchi atsa nguchi lang atsa khangthu yoba jünung nengdang. Abüdongba nengla nünü nguchi atsa nguching ko Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Ihnü müsha, ihnü müring ko yuzi thsare, yujeba aurü khüdunü atsa nguchide, kuthsi atsa lile ko, amüwanung lile ko, achangka tsü, ihsanü Bible la, Noah akang yukheh khidingde, Abraham, Jacob, Joseph ko Mosa, Elijah, hiri aurüti lümthingde, nguchi atsa nguchi arühnü akang khakhu jücho, nohlüm atsa khyücho khunü, arüh kukhi, arüh hung, arüh trah, khümchoba amüwanung la nohlüm atsa kyo, rocho ihsanü lede yuchire. Hütsüko, amüi au atsati, hiba nyümong arangcheh la, nü akang ako külüpchiba, ija ako mülichichaba, Abüdongba Tsingrangba-nü, abi te uwa ko tsisohnung yoba jüba, au Tsingrang ko uwa ko tsiba aneng tsünü khyang, uwa ako tsinung nyümkeh yoba jüle, nü tsü bebürü, nü tsü azikehrü, bebürü nguchi nguchinü, azikehrü nguchi nguchinü, David roh-i. Abüdongba lungsanung tsü, Abüdongba künyangnung tsü, nü akang linü, hütsü khanglang, atu nü tsurü ko nü shümtsurü, nü rükukhi, nü sobe ngesü, nü akang changka tsi ngesü, limih nü arüh hechinung, limih nü arüh dangchinung. Chünye, nührünü ih müiba tsü, chünye, nührünü ih yu nyiba tsü, ih tsü chonü mah ta, uwanü atsa nguchi yoba jüchonü, chünye ih nührü bete yako yuzi thsare. Au atsati, Abüdongba-nü nü müire, Abüdongba-nü nü kutsap yoba jünyere, Abüdongba-nü nü thingyo, nguchi atsa Abüdongba lungsaba la akang ayung likonü, achangka tsü, nü shizinü, lisohba khanglang, nü kutsap changkade, Khristarü müchangkaba kuyang, nü nowünungba Abüdongba-nü nü akang khyünyerünung, nü akang khakhu jüjang, amülanü nü rükukhi langnang, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü kutsap yoba jang. Dangkhidangnangre. Amüiba uwa, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Aurüti nyümong arangcheh hila khütoi-nü nü yu nyichoko. Hiba yu nyichorü apümnü Khrista-nü müwajüng, nünü kutsap yoba jang. Mürunyeba, akang kinadong, arüh chahnü pochehsohng ko hütsü khu arüh kukhi, arüh yucho, ako arüh yangdong, arüh trah, arüh hung amüwanung la wünung, nünü trong ko rükungba. Nü khyang du anengse ko adichicho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.